Greetings, greetings, greetings. Question fi yuh. Weh yuh woulda stop do if yuh did always memba seh yuh body a one house fi God Holy Spirit live inna? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below and share this video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul first letter to di Corinthian dem, chapter 6, from verse 12 to verse 20. People wi seh, "Mi can do anything mi want fi do. No law nuh deh deh fi tap mi." But a nuh everything weh wi can do good fi do. People wi seh too, "Mi can do anything mi want fi do. No law nuh deh deh fi tap mi." But mi nah go mek nothing weh mi can do rule over mi. Other people wi seh too, "Food a fi yuh belly, and yuh belly a fi food." But God a go mash up di two a dem. Yuh body never mek fi yuh tek it go tek part inna all kind a sex sin. Yuh body a fi di Lord, and di Lord a fi yuh body. God use him power and mek di Lord come back alive. And him a go mek wi live again too. Unu nuh know seh fi unu body a part a Christ Jesus body? So then, mi fi tek di people dem weh mek up him body and mek dem go sleep wid woman weh sell har body fi money, and mek dem turn part a fi har body? No, sah. Unu nuh know seh anybody weh sleep wid one woman weh sell har body fi money turn part a har body too? Cause it write down inna God word seh, when man and woman have sex, it coming like seh dem body turn one. But anybody weh a look fi mek dem and di Lord one, dem a go be one wid him spirit too. Unu fi run weh from all kind a sex sin. Rest a sin dem weh people do happen outside a di body. It nah do dem body nothing. But di people weh tek part inna all kind a sex sin a mash up dem body. Unu nuh know seh unu body a di house fi di Holy Spirit weh God gi unu? Unu nuh deh pon unu own. God pay nuff fi unu when him send him bwoy pickney fi dead fi unu. So tek care a unu body and live right, so dat people wi know seh unu belong to God. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.